Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan ahwan at taga Cagayan, nga iti agdama kat agnanaeden iti syudad ti Manila. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan, da Raquel Pables kan katrabahuan na dita engineering office dita Gataran from Bianca Javier. Shout out kada Jan Israel Soriano, Grace Sales kan Jasmine Rivera. Mundo Alejo, Taberna Family ti Tangadan San Quintin Abra, kan ti asawak ani JP Alejo from Leyniki Alejo. Rakino Family ti Punta Apari Cagayan, anak ko ada Sofia Angeline, asawak ani Jaylin Onate from Clifford Rakino ti Montreal, Canada. Nasingad agayam ko ani Michael John Macuco nga ada ijay Bagabag, Nueva Vizcaya from Vladimir Britos ti Spain. Nanay ko ani Rowena Cabudol ti Singapore from Nerissa, Pascua. Happy 61st birthday Tita Beng from Maymay Hernandez. Makablaawan ti kabagis ko ijay Dubai from Ordo family. Bangkwel family ti Tanglagan, Perez kan Kasipit family ti Pangasinan from Mayang ti Luna, Apayao. Advance happy birthday Ivy Gutierrez from Oliver Gutierrez. Makablaawan ni Hildo Sugitan kan pamilyak di
Quezon Isabela from Juliet Sugitan. Dofredo Cortel kan Kakalda family ti Barangay Taleb Nagbukal Ilocos Sur from Sunny Dofredo Cortel. Dayan K. Rolyoda from Roger Rolyoda. Concepcion Asitura family ti City Agriculture kan Bantay Ilog. Isuda Mang Juanito Gerson Ponciano Dominador Rogen Roldan kan Notnot from Angelo Asitura Concepcion. Makablaawan pa ni Reynaldo Jose, Nanay Consing, Tatay Uning Dulay ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan from Josephine Jose. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith Canoli Andes Jr. from Linda Pasion. Kakadwak a pintor dito'y Villador Reyna Mercedes Isabela, Iso da Borge, Iking J.R. Bating kan anak ko ani Clyde Christian Orpilla Ambatali from Christian Halandoni Ambatali ti Kawayan City Isabela. Tibayan family da Jessica, Jenaline, Raisa, Rochelle kan Princess, LJ, Ashton kan Lita from Priscilla Cabral. Uncle Dolpo ninang Marlene, Auntie Melly, Anami, Teresa kan family Ching ti Camille IP Lumber from Jocelyn Castro ti Hong Kong. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Juan. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Sapay kumata kanayon kayo anakaradkad adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad naklaangan manang itinagan akwan, taga Cagayan, ngam iti agdama kat agnanaed akon dito'y Manila. Nagtaudak iti marigrigat a pamilya manang, ngam napnuanak iti namnama a makaaon iti kinarigat iti maysa nga aldaw. Nugagat laang ti pagsasaritaan, day talaang ti kabaelak nga ipannakkel, tauray mo't nga taasino, kayat na asumayaat ti panagbiag na. Nakapagsurat akmot manang taada pa kasarita akayat ko nga ibinglay kada kayo. Sapay la kuma, tamapagasatan mo't daytoy ama idrama, ditoy nalatak a programa yo, tabarang no pakaadawan mo't itinabalitukan nga adal. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay manang, idiaddaak pay laeng iti lugar mi. Nagkapamanan ayahwan, itay kapay arimwar dito'y balay, ngam italaang nagsubli ka anak ko. Naggapuak man itayan tigayim ko nanang. Manyaman tinapan mo inaramid ijayan. Nagsarsarita kami may papaniti trabaho nanang. Nagrigat nga minan tibiyag dito'y lugar tayo. Oray kasan o pa nagtrabaho tar aramida, kaslaawan asin swan tibiyag. Ay naku namon anak ko. Ngam ti pagyamanan tayo laang, kat saan tayo nga aglanglangan amangan. Sa bagay mo't kit di ananang. Kat dahito ti pagyamanan tayo ti namarswa. So na lang ta, kahit ko talaga ti makapagtrabaho iti sa balay. Ay katanya nga rin ti plan-plano ang ayuan. Panggap ko ti mapanagtrabaho di Manila nanang. Ijaya ka makigasang gasat. Ay narigat samot ija anak ko, kun delikado. Nanang, awan tinarigat no nagagat kalakit di. Kung hindi kay agdanag, tano bilang makapanak, aganan nadakto ka na yun. Ay, naadakan ka, no day tati desisyon mo anak ko. Sigurado asan ka mutlaag amalapdan. Talaga padasag ti mapan makigasang gasat ije Manila nanang. Tarabayan na ka ti Diyos anak ko. Sapay kumata agbaligi ka.
Ang kakadesididaw na mapanagtrabaho di Manila di anak tamin yang. Wan, talaga kayat na timapan di Manila. Mga tandaan dito lugar tayo. Sa bagay, awan mo't dakas na padasan na. Adala, panagdanag ko. Taag may sa ijay no kaskasanaw. Minyang, awan tirumbang nga pagdanagam. Kabailan ni Juan ta. Nadiskarte ta anak ta. Di palubusan tangaruden Katuwa na. Bayang masapulan na tigasat na iti sa balay alugar. Hello, Tatang. Ay, bagtay, mawag ka, anak ko. Matanagan kami ni nanang mo, iti papan mo dita Manila. Kumusta ka ngay? Nakastruk kan iti trabaho? Adan, Tatang, babae ni taas iti Diyos. Sa anak mo't anarigatan ang nagsapol iti trabaho. Nakastruk ka security guard, Tatang. Ay, agyaman nagngarot no kasta. Amangan ko na may nuwag katang-katang kan dita Manila, anak ko. Napalalo una, iti panagdandanag ni nanang mo. Ibagayo ko ni Nanang, tasan nagdandanag. Mayat ti kasasad ko dito, adan trabaho. Ayan ni Nanang. Ay na, imbalatiw iti karupa. Biraybak ng tanatat no, may liwliwag na ti panagdandanag na kankahwan. Kasta ka di, Tatang? Well, nanak ko, narigat no lapda karumwar. Sigurado ang nakarkarong agdanag no agpulpul kuklatan dito'y balay. Husto day ta, Tatang. Ngam ibagayon to kun ko na, asan nagdandanag, wen? Kanuray da kayo, di yo baybayan ti bagiyo. Makaamu kayo pailangan ka ni Nanang, Tatang. Agyaman na tayo manugot kasi murot kanyak dito restaurant, Gina. Apay kit din nasaan ngay. Nasayaat ka mo tatao, tapno pagkadkadak ko ma. Gina, nabayag mo tin agar-aramakan ka. Kurang ka di pa'y dagitin pakpakitak, tapno aklunan nakmutin. Saan mo't kit di? Ngam siyempre, masapul at tingitinga ka na yung bagtiriknak, sakbay ayat nagko tisongbat ko. Gina. Awan makunakan ka, Juan. Nakasingsingpot ka, kan nagsayaat ka tao. Sipod nam amu ka, panagriknak kat kanayo nakanatalgad tunggal si katikadwak. Matlagayam. Apay nga rin naging gaita kat parparigatan nakpailaan. Kaya't ko kumamutan ang maamuan, nadamot lakay mo dingak dita pusong. Juan. Ay ayatan ka unay-unay, Gina. Ay ayatan nakadimat. Sige man laangan. Ay ayatan ka mat, Juan. Ha? Agpaiso, Gina? Juan. Ay ayatan ka mat. Agyaman na tayo naklon na kon, Gina. Ikarik, di kan to agbabawi ang nangaklon iti panagayat ko. Napalaos ti ragsak ko, idinaklo ni Gina ti idatdaton ko kankwa na panagayat manang Emmy. Iti ipapan ko iti syudad ti Manila, napalalo ti pan nakaikawak.
Tamalaksid nga adayo akon kadagiti ipatpatag ko iti biyag, sabali at talaga ti syudad no ikumpara iti probinsyami. Naimbaglaangan tanaamamok ni Gina, taga Cagayan matlaang manang, kat agin na sidag kamilaang iti baryo. Nagaramakan kwa na agingga iti inaklon na. Kalpasan ti sumagmamanulaang abulan, manipod na addaan kami iti relasyon, nagdan na kami, kat napagasatan kami ang naaddaan iti anak ni JR. Manipod nagpasgay ni Gina, diakon pinalubusan nga agtrabaho, tapno maipamaysa na nga aw-awiran ti anak mi. Siyakmat manang, nakarkaron ang nagsalukagak, tapno maipaayak iti narimat a masakbayan dagiti aginak. Apay nga agsangsangit ni JR. At ayuak pa'y laang, mangmangag kundi pa nagsangsangit na. Ha? Kwa? Ita lang dayta. Nakaturog ngamin itay. Katapay di mo asikaswan nga eh. At dakamot lataditan niya cellphone. Asino ay day takachat mo, tamabaybayan pa yung anak ta. Saan mo ta? Kariring na laang isong agsangsangit. Unay kamutan aya. Apay baybay ak. Kating kang harot kitaanan ay tisilid ta. Anya pala aramidam nga Gina. Napatpadag ka di data kachat mo ita anak tang agsangsangit. Ha? Wan. Inakasikaswanan ti anak ta. Apay nga, saan nga agsarsad ng agsangsangit ni baby? Alan samot na sakit na. Nan, siyakman ti mangub pa. Ay sus, nagbaramot gayam ta anak ta. Agkurigor. Sumot la sangit ah. Gagangay laang dayta. Kastamot la kadagiti naglabas nga aldaw. Agurigo, inton kwan, mapukaw mutlaang. Anya? Kahit mo asawan, manon nga aldaw akastoy ti kasasad ni baby? Wan. Apay nga rada di mo yung bagbaga kanyak tatno na ipacheck up ko maadagos. Mapukaw to mutlaang dayta. Oray po utam. Ngam saan anasaya ti kastoy akasasad ti anak ta. Mala, agpalis ka Gina. Tay panta ni baby Diyos. Ni, lahat mo tin ang nagsardang nagsangsangit ni... Diyos ko, Gina, agbulbari ka ugawon ti mata ni JR. Anya? Diyos ko, darasam, itaray tayo ti ospital ta anak ta. Darasam, Gina! Diyos ko, apa napasamak ti kastoy. Awanan ti anak ta, Gina. Indiyak mo tamo ang delikado matgaya man ti kasasaad na. Kunak no gagangay lang agurigor ti mariklik na na. Sumad na gayam nga dadag iti gundaway ang kasla marigatan nga gangas. Namdiyak mo tingkan ka no. Apay nga minadi mo yung bagbaga kanyak. Amumot nagpatpatlaga ka naka-duty ti trabaho ka security card. Impagarup ko no natalgad na anak tatanda ka mga asikaso kan kwa na. Ngam na paibay ang matlagayam. Juan. Kasano? Dahil tamad lang kami cellphone mo tininto na rin. Asino kami na ito ka-chat mo? Ang pudno ka langan kanyak, Gina. Awan. Dagiti lang ang gagayam ko dagi jay. Jokmat kinayat ti kasi napasama kiti anak ta. Asino ko mga ina ti mga yata mapukaw ti anak na. Diyan mo, Gina. Diyan mo ti sawakan ka. Nabimpinsan na napukaw ti panagtalagkukan ka.
Uray ko man sana na iraman ti anak tayo, di kinaman nagbaybayam ngayon na. Nga may sumot na tandaan na apektaran. Katita, awan langit nga rodan ti anak ta. Tinakakaasing anak ta. Sakit a COVID. Adun ti pimusay iti sa bali a pagilyan. Kat adadamag nga mga nag-lockdown tayo kano dito Pilipinas. Anya lockdown? Lockdown ko nada, tamasapol nga agtali na tayo lang iti babalay tayo. Sana bali, ta sa anak mo tarumrumwar. Oray pa'y, narigatan, ang mga numaakaran ka. Tasyak, kanayan nakarumwar. Iso delikado latta, ang mga numaiyawid ko ti virus. Anya nga ron ti aramidon ta? Tinasayaat, agawid ka pa ilangan di probinsya tayo. Kabayatan nga dapay lati biyahe. Naimbag ijay, ta safety ka. Agawid ako nam? Ngam kasanukan? Dinakbagdanagan, Gina. Kabagalak ti bagik. Kan sa anak amaawanan iti trabaho, tadati kumpanya abanbantayan mi ka security guard. Sigurado ka kayat mo ti mabati dito eh? Win, isang inton bigat matlaang. Agbiyahe kan nga agawid iji kagayan. Ijay ka pa ilang agtalinaid. Bayat aditay pa mo, noon niya tagbalin nga epekto tagraira a virus. Noong 2019, apimusay day di JR nga anak mi manang Emmy. Tawan 2020 mat idinagraira ti COVID-19 pandemic. Saan ang mailibak nga apektado tayo amin iti pandemya? Kan adu tinapukawan iti ipatpateg iti biyag. Naimpaglaangan tasakbay ang nag-lockdown iti pagilyan tayo, napaawid ko pa ni Gina iti probinsyami a Cagayan. Naimbaglaangan manang tauray kaskasano, uray dakkel tinaikisay iti sweldok iti pagpapaayak ka security guard, tatalagamot ang nagswak iti ekonomiya, sa anak anaawanan iti trabaho, akas iti dadduma. Banag apagyamyamanak unay iti Diyos. Ininot ang naglabas ti bulan, aging ka nga addan sumagmamano ang mapalubusan nga agbiyahe, nga aggapo iti naduma-duma a lugar. Bulan idi ti Nobyembre, taon 2020.
Gina, adakan? Wen, itayak pa si Mangpet. Amok nga da ka pa iti trabaho. Kasano nakabiyahe ka? Anyat nagluganam. Awan pa mo tagbibiyahe abas manipod ijay Cagayan. Sana ya? Ada iman maneho avan jay kasinsin ko. Iso tinagluganak ang nagluwas dito Manila. Kasinsin mo, kunam? Sino ang kasinsin mo? Anak ti kasinsin dananang. Driver ti door-to-door van nga agitultulod dito Manila. Hindi mo pa imbakpaka mo kanyak mo't nagsubli kagaya mo dito Manila. Kinalaat nakmat. Amok mat ngamin adi ka pala umanugot. Gapo iti ko nam a pandemic. Katanya nga rin plano mita. Agsapon ako na iti trabaho. Adamot ang dagiti negosyo ng lukat manen. Padasag ti agsapol iti trabaho dito syudad ti Manila. Iso ang nagluwas akon. Adakan ka na ita. Nga magananad ka. Agraira pa ilang ti virus. Wen, di kagdanag. Aganadak akanayon. Kumusta tinapanam? Nakasapol ka diti trabaho? Saan pa'y nga rod? Ado tinagaplayak. Saan da pa'y kano nga agala iti ado at trabahador da? Ta nakapsot pa'y kano ti negosyo. Kan ado pa'y laang ti maiparit. Isomot nga minday tato ibagbagak. Iso ano mabalin. Diyak pa'y kumakayat ni agluwas ka dito Manila. Gaputa dati nakiluganam ako na makasinsin mo. Imay kalatta. Ada ka rodon dito'y. Si kakit dimat. Ay, wan gayam Juan. Agpakadak ko ma. Apay, papanam. Total, awan pa'y mat na biro ka katrabaho. Urada akong dito syudad ti Manila. Sumurutak ko may ti kasinsin ko amapan iji Bicol. Sino kasinsin mo? Jay ko nam, driver ti van? Anya nga iti mapan maramidin iji Bicol? Agitulod ngamin ijay. Isa sumurutak langan kan kwa na. Mapan kami iti ayan ti may sa kasinsin me. Saan na mabalin? Saan ka mapmapan? Agtalinaid kakit iti ti balay. Saan natila papapanam? Ngam Juan. Saan kumanatanggan ti ulom, Gina? Pagsayatan mo't lang ti pampanunutag. Mala, maturong takit din tani. Adalo mo ti rabi. Masapak pa inton bigat. Aldaw ti jutik ita. Iso ang masapak asumurag inton bigat iti trabaho. Makalawasin manipod pimanaw ni Gina. Talagang impilit na ti simurot iti kunana akasinsin na driver di ban. Tidakas na. Linibasan nakpay. Kat jak pulos makontak ita ti cellphone na. Adayo nga taaya tinapanan na. Tapay akas laawan signal. Iso ajak makontak. Talaga sa bali ti ugali ni Gina. Sana pulo sa nagbalbaliw. Ora edi pimusay dayda anak mi. Agdua-dua pa'y kitin iti bagbaga na kasinsin na driver ti ban. Ape adi na pulos inyam amo kanyak dayjay. Sapay la kumata sa napudno ti atap ko. Sapay la kuma, Diyos ko. Manong Juan, talaga tinagawit ka? Wen, pangrabi nga minti duty kita. Ay, kasta ya? Ala, asino nga radya ka doon ni Gina asin mangput dita pagnanay dan nyo idirabi
Kunak no si ka. Anya? Si mangpat ni Gina idirabi ko nam. Wen, impagarap ko nga no si ka di kakuyog na si mangpat. Nakalala ilod ang amin na dua. Ay na, pasensya ka ni bagbagak manday to ay. Makapaatap ngamin ti Jarda Gina kanti kadwa na si mangpot di tadagusyo iti rabi agyaman akmot iti dayta ngayon bagam. Baybayam tapalot putak ni Gina. Bagman ta napanunot mo pa'y tinagawid. Makalawas nga awan ka. Di nakmat gayang palubusan, di naglibasak. Anya nga'y taramidot dito'y. Asan na bali ata dakon. Kaano ko pa si mangpat? Idi rabi. Awan ka, isong amuklatan nga aging gaitabi kat ti Jutim. Asino ti kadwa ma si mangpat? Intulod nak dito'y ti kasinsin ko a driver ti van. Kasta ka di? Akat, nag-enjoy kayo tinapanam? Wala. Nagiiniliw kami nga kakasinsin. Apay nga ro da jak makontak ti cellphone mo. Narigat namin ti signal iti ayanda. Iso nga uray siya kat. Jak makaawag kan ka. Kasta ka di? Sige nga ro. Mapana ko niti silid ta. Makatorturog akon. Gina. Aping imawag ka. Saan aya dandani ka nagawid? Malmalpas mo ti Jutim. Saan aya? Jak makaawid ita. Ta nag-emergency ti karelyebok. Inton bigat ton ti panagawid ko. Kasta aya? Naimbag mo tayo mawag ka. Tapno saan ka madanagan amang ururay kan ka? Sige nga Rodan. Ta madamapay ti trabaho. Sige nga Rod. Bye. Maamuak itan no pod no ti indarom kanyak ti karoba mi. Agpaliiwak. Tapno maamuak. No at dati mapmapan alalaki di tadagos mi tunggal awanak. No daman bilang. Sigurado ati driver ti ban ti bagbaga di karoba mi. Nga day ti tadagos mi tunggal nakajutiak itirabi. Maduktalak itan ti pod no. Podno ti amin ni imbaga ti kaaruba mi abayan. At ang agpaiso lalaki anapan iti dagos mi. Tawanan ba na Gina? Iti pa'y mismo adagos mi ti pagkitkitaan da iti lalaki na. Tsak lakid nagbidot. Ti driver ti van ti lalaki ni Gina. Di bagbagaan na kasinsin na. Nabayag gaya mo na luklukwan nak. Isulakit di day tati kanayon akatsat idipay lang ni Gina. Kan masigurado nga isumot lang ti kadwa na anapan ni Jimbicol. Tinasayat. Mga yabak kadag iti opisyal day ta barangay. Isuda ti kadwak amang serak iti balay mi ita. Panyatim ako nam ita, tanaktuan da kayo iti lalakim dito mismo adagusta. Pakawanan na, Kwan. Awan babain mo. Dito'y pa'y mismo adagusta ti pagkitkitaan nyo iti lalakim. Nakpuskol ti ropam, Gina. Diyak kayong pagarup ama aramid mo ti kastoy kanyak.
Nabayag kaya mo nagulgul ibanak. Juan. Naimbag kumamot no baro. Ngam si aasawa mo tinangisukat ang kanyak. Nabayagan nga da suspetsak may papan iti driver ti van nga ibagbaga makasinsin mo. Ngam jack in kan ka no. Tadakkel ti panagtalkukan ka. Ngam nagbiddo tak gayam. Sana na maulit, Juan. Basta pakawanan na ko. Pumanaw kan ditoy. Inkasurutan dyan lalakim. Total, saan tamot ang nagkalay sa isang agsina talangan. Aging gaalimpyo pa ila ti panunot ko. Ngam, Juan. Pumanaw kan. Tamang ano niya pa iti maramit ko kung kay balang kantis ka babae. Pumanaw kan. Katjakon kahit makita pa iti panagrup-rupa iti kaano man. Panaw! Rigan na nagsardeng ti panagtayak ti lubong ko, iti daydi akanito man ng Emmy. Naimatangan a mismo dagiti dua amatak, ti kaadda ti sabali a lalaki iti dagusmi kani Gina, kabayatan ti kaawan ko. Naimbaglaangan, tanasimbang pailaang ti panagpampanunot ko idi, tanaikadeng ko pa'y tinagayab iti masaknan, akadwak asimrek iti dagusmi kani Gina. Saan matan ang nakapaglibak pa'y ni Gina manang, kat agar arubos ti luana api manaw, tatalaga adjakon intulok, nga agtali na edpay iti pagababangan mi iti daydi akanito. Manipod idin, jakon nakitkita pa'y ni Gina, kat jak matamuno si Murot iti pamilyado a lalaki akadwana anang lipot kanyak. Impamaysak ti atensyon ko iti trabaho, kat ingka gumaak ti ng lipat, taamok asyak matlaang ti agbanag a nakakaasi, no paidagelak iti angaw ni gasat, adimtang kanyak. Babaan iti kanayon a panagkararag ko iti namarswa, tapno agkid daw iti tulong kan panarabay na, ininot a nakalipatak. Ita adan bukod ko a pamilya manang, kat naragsakak iti danada. Sapay lakumata uray no nakiro ti surat ko, maisimpayo, kan makaibati iti adal, kadagiti dumdumngag. Agyamanak manang Emmy, to'y pagayam mo, Juan. Juan, pagayam ko, anyan ang nagsaam tinaglabasam. Ididamo, pimusay ti anak yu ka ni Gina, gapu iti kinairesponsable na nga ina. Kalpasan na, liniputan na kapay. Unay matan a kinaawan nakam na dayta babae. Pasensya kan itiwagas ti panagsasaok, nga makapungtutak ngamin ti kasjay nga aramid na. No labsan ti agsarita, ad-addan nga inikkan na iti importansya ti gartem na, ngam ti inan na dan na kumati lalaki akasken ka, anapudno ken nasingpet. Ngam anya nga rod, nalabit at talaga akastati na yurit agasat mo. Ngam tinapintas agasat, saan alimisikan ka, takas itinakunam iti maudi apasat ti surat mo, pamilyado ka itan, kat naragsak ka iti den nati pamilyam. Naragsakak mo't parakan ka, kat dawat ko ti agnanayon a kinaragsakyo, asang kapamilya. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya.